Aeth 700 heibio ers ti ddyfod i'r byd. Ath dynged oedd ei deithio i led ac ei hyd. Do fe hwyliais diwledydd yr estron ac ymladd yn erbyn y Saeson. Ath enw a gododd mewn bryd o lun tywysogion. Arweiniais dy gwmni o Gymru i'r gad. Mewn aml i frwydr, mewn llawar i wlad. Ond y fwriad ath nod oedd dychwelyd, ieth dir eti feddwl a'i hachub, a chipio dy genedl nôl o grafang a'i angof. O wain law goch. Ath lwybr yn galw fe gyrchais dy don, a gwmni o ddynion yn ddewrion gerbron. Ond cyn cyrraedd y traeth addunedig, fe greiddodd y newydd rhwystredig yn dalwd i eto i'r gad mewn gwlad pell o Gymru. O wain law goch, o wain law goch. Wel, so mae'n mynd. Iawn, diolch. Dim ond yn ddi merchar, a dwi'n teimlo fy hun bod fi wedi gorau neud ti'n barod lle ti arni. Dwi yn yr un cwch, dwi'n meddwl. Reit. Yndw, o ran yr canu ag yr yfed. Ie. Wyt ti'n cael steddfod brysur flwyddyn yma? Prysur, dwi'n meddwl bod dwi'n mynd prysurach bob blwyddyn, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl fyddai wedi curo fy record llynydd o 15 gig. Dwi'n meddwl fydd gen i fi ryw 17 neu beth lenni. A hein i gyd efo plu chdi dy hun, neu be di... Plu fi fy hun a bandana. Dwi'n meddwl sy'n plu sy'n neud rhan fwyaf. Ie. Ond ie, prysur. Wyt ti'n rhoi lot o marfer i dy set unigol dy hun, neu ti'n jyst yn rhyw droi fyny a chwarae beth yn deimlo? Dyna di un o bendithion o canu ben dy hun, bod chdi byth gorau trefnu marfer. Mae angen weithiau, mynd dros geiriau nhw fath, ie. Ond dwi'n meddwl bod erioed i'n marfer moyn llaw. Lle bod yn beth drwg, rili. O ran dy gerddoriaeth dy hun, wyt ti yn bwriadu rhyddhau rhywbeth? Neu, da ni'n amlwg wedi gweld lot o stwff gen plu a bandana, ond ti ys gweld chdi'n perfformio, da ni wedi gwneud mewn gwirionedd. So, beth fwy ar gweill? Mae'r rheswm dwi heb rhyddhau rhywbeth hyd yma ydi achos fi sy'n gorau trefnu fo. A dwi ddim yn dda iawn yn trefnu bydda. So dwi wedi bod yn sôn am recordio album ers oes a dal heb wneud. Ond y bwriad ydi recordio album fy hun a rhyddhau o. Ella fydd o ar werth yn y Steddfod blwyddyn nesaf.